witajcie w części trzeciej otwierania tego pięknego deadline. Dobrze, teraz mamy to. I tutaj jest napisane cards. Tutaj jest Normal, Jennie, The Best, Jisoo, Legends, Blackpink. Dobra, otwieramy. Tu są karty Blackpink. Ej, bardzo dziękuję, naprawdę. Znowu będę miała do kolekcji. Dobra, zobaczmy dalsze. Mega dziękuję, naprawdę. Dalej też mamy karty, ale tu mamy Normal to Blackpink, Legend to Rosé i Jennie, Ultra, Legend to Jisoo i Lisa. Moje piaski. Otwieram. Jisoo i Lisę. Ej, mega dzięki, naprawdę dzięki. Bye! Pozdrawiam bardzo tych, którzy mi to przysłali. Ale pa!